أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элчанна а, Делан пайхамаршна, Делан гергарчу нахана. Вай хӀара къамел бусулба нахе деш ду. Нохчашка, гӀалгӀашка, бусулба нахе деш ду хӀара къамел, вай нахе. Тахана масийттаза а вай дӀадина долуш долу къамел бусулба дин бакъо юьйцуш дина къамел ду. Бусулба дин бакъо юьйцуш дина къамел ду. Дуьхьал хьадеш долу къамел питана деш, зулам деш, шина къоман юкъайоькъуш деш къамел ду. МиллагӀа меттиг хьа а яьккхи, вай дина долчу къамел юкъера, нагахь санна шайн яккха елахь, дикка ла а догӀий, цу къамел юкъе а хьажий, вай дуьйцург, аша гӀалгӀаша хӀара дина, аша гӀалгӀаша и дина, аша гӀалгӀаша хӀара ца динехь, хӀара хир дацара, аша гӀалгӀаша важа дина, бохуша, оцунах тера цхьа а къамел карадой хьажа шайна. Шуна и къамел карор дац. Бакъду, хӀинца дукха йоццуша цхьа политсобрани санна вахьа а хевшина, собрани а йина, я цу ваххабистийн тоба вахьа а хевшина, къамел деш. ГӀалгӀай къомах жоп луш къамел деш бу уьш. ГӀалгӀай къам, наци шайша представлять еш болуш санна, къамел до цара, шу нохчаш, аша и дина, шу нохчаш и дина, шу нохчий, шу нохчий, шу нохчий бохуш. Нагахь санна шайн дан къамел далахь, масала, соьга обращаться деш къамел до, аса гӀалгӀашна цхьаъ аьлла бохуш. Аса ваххабисташна ала а аьлла, эр а ду, бохур а ду, бохуша велла дӀа а вар ву, ваххабисташна дуьхьал, ваххабисташний а, хьабашиташний а, шииташний а, и санна йолуш йолу бӀоьгӀа а шайтӀанийн тобанашна дуьхьала къамел дан а дина, дийр а ду, Делан мостагӀашна дуьхьал. Тахана вай диначу къамелан, вероубеждение хьокъехь диначу къамелан вай доказательстваш хьаяьккхина, хӀокхара дӀакхайкхош долу тавхьид кхаа декъе а декъна, улухӀия, рубубия, тавхьид асмаъ ва сифат бохуш долу и къамел дуй дӀакхайкхош долу. Иза ИГИЛ-ехьа вероубеждение жайнаш, и жайнаш ду цара дӀакхайкхош дерш боху вай. ХӀа церан вероубеждение, акхара дӀакхайкхош йолу вероубеждение цхьаъ ю боху вай, и ду вай бохуш дерг. ТӀаккха, хӀан-хӀа, нагахь санна и бакъ дац бахахь, и бакъ дац боху, ас сайн къамелан жоп ма ло, бакъ далахь, бакъ дацахь, хьа а волий, нагахь санна я вахьа а хаий, доказать де иза бакъ дац, али, аш хьехам беш, аш жайна дӀа а хьоьхуш, вала цунаха вероубеждение кхаа декъе ю, улухӀия, рубубия, асмаъ ва сифат бохуша, аш дӀакхайкхош долуш долу хӀума я, иза мичахь карадо вайна? МиллагӀа жайнашкахь карадо вайна? Шу хӀан-хӀа ала йиш йоцуша, Ибн Таймия, тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, цунна мел долу шурухьаший, салафшийн Ӏакъидат ду бохуш, харц хабар дуьйцуш, оцу жайнашкахь карадо-кх вайна. Цундела вуьйцу вай Ибн Таймия, цундела вуьйцу вай Ибн Къаййим Жавзи, цундела вуьйцу вай Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, цара дӀакхайкхина долу Ӏакъидат ду и боху вай. Аш кхайкхош долу Ӏакъидат, цара дӀакхайкхина долу Ӏакъидат ду боху вай. ХӀан-хӀа, и цара дӀакхайкхина долу Ӏакъидат дац, оха кхайкхош дерг аш боху-кх. ТӀаккха вай доказать до-кх шуна, вахьа ховш. Вай доказать до-кх шуна, жайнаш хьа а диллина, хӀан ахь дуьйцуш дерг оха жайнахь дуй? Ду. Хьажал, оха жайнахь дуй хӀинца ахь дуьйцуш дерг? Ду. ХӀара хьенан жайна ду хӀара, хӀара хьенан жайна ду бохуш вай дӀа ма кхайкхадо шуна. ДӀа, вай доказать ма до шуна иза. Цундела, шайна шайша хӀун дийцина а хуушехь, ас шайга хӀун дуьйцу а ша санна шера шайна хуушехь. Просто эхь ца хеташ хабар дуй, дуьйцург хӀун ду хуушехьа, хьийза а деш, кӀел дӀахьул, тӀехула дӀахьул, дӀай-хьай керча а деш къамелла, бистийжа къамел деш бу-кх, хӀума дац, эхь ца хеташ волуш волу сага, цунна эхь дан ма дац, цхьана а хӀуманна эхь дац цунна, цунах Делах кхерар дац, я эхь дац, я берк бац, ша динчу къамелан жоп дала къонахий а бац, шайша динчу къамелана, ас хӀара боху, оха жайнахь а ду, хӀара а ду, хӀунда динарг ду, охьа доказательство хӀара ю-кх аьлла, хьан волу вахьа, ас хьуна доказать до-кх хӀара аьлла, я хьуна доказать дан шайша къонахий а боццушехь баха а бахана, къаьмнийн вопрос юкъа а кхуьйсина, кхечу хӀуманна юкъа а кхуьйсина, цхьа-цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа хабар юьйцуш ваха хевшина, кхин хӀума ца хилча, вовшийн дог ца кхаьрдтехь шу. Шу вовшийн дог ца кхаьрдтехь шу, оцу тайпана, шайша осал хабар дуьйцуш. Тахана шу нагахь санна и охьахевшина йолуш йолу и тоба догӀуна, гӀалгӀай наци ялахь, шуьца хӀунда бац тӀаккха 70 маьждигера имамаш, хӀунда бац шуьца? Шуьца хӀунда бац тӀаккха шу къоман кхин а нах, хӀунда бац шуьца? Шу охьахевшинарш, шу цхьа кучка ю-кх, и ваххабистийн Ӏакъидат даржош йолу кучка охьа а хиъна, ша-ша говза-говза выступать дан а гӀерташ, цхьа хабар дуьйцу аша, хӀинца аша хьадеш долу къамел, и ду и юкъ йоькъуш долу къамел, и ду и питана деш долу къамел. Оцу къамело провокационный къамел ду и, дуьхьал, масала, тхоьга и тайпа къамел дайтина, аша динчунах тера къамел дайтина, къаьмнаш дийцарна тӀе а даьккхина, вай дуьйцуш долуш долчу бусулба дин къамел тӀера хӀара къамел дӀа а даьхьна, питана, зулам дан кечбелларш шу бу. Вай шуьга дӀабохуш дерг, аша дина долуш долу такфир ду, дӀахозийла оцу ваххабисташна. Аша дина долуш долу такфир ду, аша еш йолу обвинениш ю ширкахь. Аша еш йолу обвинениш ю бидӀат охӀла бу шу бохуш. Оцу кхаа обвиненина жоп ло боху вай шуьга. Шуьга гӀалгӀай хиларна жоп ло ца боху, нохчи хиларна жоп ло ца боху, нохчи валахь нохчи, гӀалгӀа валахь гӀалгӀа, суьйли валахь суьйли, бен а вац. Ваххабист ваххабист ву. Вай дуьйцуш дерг бусулба дин ду. Дийцинарг ду, тӀаккха дӀакхайкхош дерг ду, тахана окху хӀуманна бакъо шайн ялахь охьайилла боху вай. Вай шуьга чу а бахана, хӀуманаш дийца а ца боху, кхидерг дийца а ца боху. ХӀунда аьлча и хабар нагахь санна вай дуьйцуш далахь, тӀаккха окхунах хӀара кхин къамел ду тӀаккха. Цунах кхин къамел олу. Тахана ша, масала, гӀазкхичунах тера а волуш, охьахиъна цхьа накъост ву, ша гӀазкхичунах тера ву иза. Цхьа ваххабистийн кӀорни охьахиъна, шен вийца ворхӀ да вуй, кхин вуй бохуш, зуламийн къамел до цо охьахиъна. Шу гӀазкхел чӀогӀа гӀазкхи а хилла Ӏаш бу бохуш долу къамел, и бусулба динах долу къамел ду иза, и Ӏакъидатах долу къамел ду, и муьлха къамел ду и дан? Дика ду, некъан низам ма ларде боху аша нагахь санна, некъан низам лардар бусулба динах дацахь, тӀаккха вай дуьйцург дош дац. Некъан низам лардар бусулба дин а боху, некъан низам ларде, тӀаккха Ӏедал закон а боху. Некъан низам вай лардеш ца хилчи, вай новкъахь лелалур долуш дац. Ши сеттаме хьала а ца бовлуш, шу ма ду гӀазкхел чӀогӀа гӀазкхи а хилла Ӏаш бохуш долу къамел деш ву-кх ша гӀазкхичунах тера а волуш волу саг охьахиъна, иблис кӀорни догӀуна ваххабист ша ма яра. Тахана ахьа ворхӀ да вуьйцу, ас сайн 26 де цӀе йоккхур ю-кх хьуна ирахне хьал. Вай бусулба дине баьхкина хьуна Ӏумар ибн ал-Хаттаб халифа волчу хенахь дуьйна схьа. Цундела къаьмнаш бохуш долу къамелаш аша дахь, аша деш долу къамелаш зуламийн къамелаш ду. ГӀалгӀай оьздангалла а болуш, бусулба динца а болуш, Илсхан-Юртара Хьажа, Дала къайле цӀа йойла цунна, ислам дин дахьаш дӀа а веачи, цунна дуьхьал а бахана, цунца ийман а диллина, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», бохуш долу тешалла шайн багарца, шайн багара тешалла хьаара а дуьйлуш, ислам дин чу а баьхкина, шайша лелош долуш долу хӀума шуна ваххабисташна тӀекхаччалц. Шуна тӀекхаччалца шайша лелош долу хӀума боккъалла леладан а гӀерташ, тӀаккха гӀиллакх долуш, оьздангалла а болуш, хьаншалла а долуш, ала хӀума а доцуш, вайнехан къам ду-кх гӀалгӀай къам. Цунна цхьа а шеко а яц. Вайнехан къам ду-кх, нохчий гӀалгӀай окху чохь балахь, масала, вайнехан саг вуй окху чохь аьлча, нохчи а хьалахӀоттур ву, вайнехан саг вуй кху чохь аьлча, гӀалгӀа а хьалахӀоттур ву. Вай юкъ йоькъуш къамел ца дина. Юкъ йоькъуш къамел деш берш шу бу. Питане къамел деш берш шу бу. Тахана вай шуьга дӀабохуш дерг хӀун ду? Бусулба динехь шайн йолуш йолу бакъо, шайша йина йолуш йолчу обвиненешна, шайн еш лаьтташ йолчу обвиненешна, ширк, куфр, бидӀат бохуш йолуш йолу оцу къамелан бакъо хьалойша боху оха шуьга. Шайн елахь, бакъо охьайиллайша бусулба динехь. Бакъо охьайилла, шу боккъала къонахий далахь, шу боккъала бусулба нах далахь, шу боккъала бакълуьйш нах далахь, охьайилла бакъо. Шайн йолуш ерг охьайийца. Цхьаммо цхьа предложение йо ша бохуша, сте боьрша а доцуш цхьа къамел даш, цхьаъ ву, хӀун дина, Саудовский Арави дӀа а гӀой, хӀун диниг дай, мин диниг дай, хьо чӀогӀа саг ву ма багӀахь, хьо мин диниг ву ма багӀахь. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайна хууш йолуш йолчу бакъонна а, вай тӀехь лаьтташ йолчу бакъонна а, вай дӀалелош йолчу бакъонна а, цу бакъонна-м ду хьуна вай чӀогӀа, Дала мукъалахь, хийца а лур доцуш. Аш санна цкъа цхьаъ дуьйцуш, цкъа кхидерг дуьйцуш, цкъа кхозлагӀа дерг дуьйцуш, цкъа диълагӀа дерг дуьйцуш, иштта ца дуьйцуш, цхьа къамел долуш. ХӀинццалц дуьйна схьа дӀадинарг цхьа къамел долуш. ТӀаккха 20 шо хьалха дуьйна схьа ваххабисташа Нохчийчохь гучубевлча, оцу хенахь дина долу къамел ду вай даш дерг, ваххабисташна дуьхьал. Цу хенахь ваххабист, хьо нохчи вуй ца баьхна, я гӀалгӀа вуй ца баьхна, цу хенахь хилла болу ваххабисташна дуьхьал дина долу къамел ду дӀадаш дерг. О Нохчийчохь дӀадаш дерг и къамел ду. Кхетий ахь? Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, шена уллехь пхиъ-ялх бен кхин саг воцучу хенахь дуьйна схьа, цо дӀадина долуш долу къамел ваххабисташна дуьххьал. Покушенеш еш, шена уллехь болу нах бойуш, уллера гергара нах бойуш, взрываш еш, оцу тайпана цу хенахь дуьйна схьа цо дӀакхайкхина болу тӀом ваххабисташа дӀакхайкхина тӀом бу. Кху чохь баьккхина болуш болу тӀом БасаевгӀар, ХаттабгӀар, БараевгӀар, и санна долуш долу шайтӀанаш баьккхина болуш болу тӀом, и тӀом дӀабаьккхинарг Ахьмад-Хьаьжа ву. Вай томан хабар дуьйцуш дац, вай дерг дуьйцуш ду. Цундела дерг ца алуш волу стаг стаг вац, дерг ца алуш волу стаг стаг вац. Цундела вай тахана, хӀун аьлла, Саудовский Арави а вай, хӀун аьлла, али мина, валлахӀи, Саудовский Аравехь цигахь болуш болу дешна нах, Ӏилма нах бу бохуш болуш наха царна дов а ма даьлла, цигахь хӀинца вай юьйцуш йолуш йолу бакъо ма йийцина, церан Ӏедало лаьцна дӀа а ма вигна, къар а ма ца велла, юха а ма ца ваьлла, варг а ма вац, Дала мукъалахь. Цундела вайна уллехь тешаш бу, цу къамелан хьалха хилла тешаш бу, цо лаьцна дӀавигча, цу чохь хилла болуш болу нах бу тешаш. ТӀаккха вай къамелах вай юха ца девлла, вай долуш долу Ӏакъидат дӀакхайкхина, долуш долу далил охьадиллина цхьа нах ийза ца луш. Аша тахана, аша юьйцуш йолуш йолу, хӀун аьлла, и дай аша, важа дай аша бохуш, аша указывать дан оьшуш хӀума дац кхузахь. Нагахь санна кхузахь, масала, ваххабизм йолуш, кхузахь ваххабизм йолуш, кхузахь шу санна минбарш тӀе хьала а буьйлуш, ваххабизм дӀакхайкхош болуш болу нах болуш, уьш бита а битина, оха шуьга нагахь санна ваххабизм ма кхайкхе, тӀаккха ширк, куфр бохуш харц кхайкхамаш ма бе, оха шуьга бахахьара, тӀаккха-м цхьаъ эр дара аша. Кхузахь минбар тӀе хьалаваьлла ваххабизм кхайкхош саг вац, тӀаккха шуьга ма кхайкхе баха. Ма кхайкхе баха. Харц ма ле баха. Зулам ма де баха, питана ма де баха. Цундела вай юха а тӀаккха а баха шуьга. Юха а тӀаккха а баха вай шуьга. Зуламе а, питане а, шайша хьадина долуш долчу, хӀинццалц хьадина долуш долчу къамелана йолуш йолу бакъо охьайилла. Шайн махкахь болчу Ӏилманахаца шу вовшахкхетахь, тӀаккха вайца шу вовшахкхетахь, миччанахь шу вовшахкхетахь, аша аьллачу меттехь бен а дац иза, йолуш йолу бакъо охьайилла. Миччанахь охьайилла шайн бакъо. И бакъо шайн халкъана дӀахаийта, шайша бакълуьйш далахь, йолуш йолу бакъо охьайилла. Шайша кхин шайн йийца бакъо яцахь, тӀаккха шайша харц луьйш хилла али, дӀаала тӀаккха нахе. Шайн нах шайна къинтӀера а баха, шайн ГӀалгӀайчуьра шайша дог дохийна болу нах буй, уьш къинтӀера а баха шайна. Аша-м ГӀалгӀайчуьра дог дохийна ма ца Ӏа, аша бусулба дех массеран дог дохийна аша. Аша дина долу зулам жима зулам дац, аша дина долу питана жима питана дац и. Шуна кӀезиг хетарах. Шайша кегош долу питана нахана тӀедерг аша кхин эхь ца хета. Шуна бестийжи нах ма ду. Эхь дац шуьгахь, эхь дац шуьгахь, эхь яц шуьгахь, гӀиллакх дац шуьгахь. ТӀаккха шуьца муха хабар дийца деза шу царна? Эхь доцуш, бестийжи, шайша кегина долуш долу питана нахана коча а диллина, меллаша дика нах хилча, шу юкъера арабовла гӀерташ хилча, нахана юкъе питана, зулам охьа чу а диллина, кхин эхь ца хеташ, хӀорш бу уьш бохуш, хабар дуьйцуш охьахевшина хилча, шуьца кхин шу хӀун юьхь йолуш нах ду, шу юьхь-м шу я яцара. Цундела вай бусулба нахе дӀабаха вай. Нохчашка а баха, гӀалгӀашка а баха. Вай оцу нахе дӀаюьйцуш ерг бусулба дин бакъо ю. Бусулба дин бакъо ю. Вай жоп ло баха, аша на каком основании выносить дина такфир, на каком основании боху аша хӀара ширк ду, на каком основании боху аша хӀара бидӀат ду. Юьхь дуьххьал ваха и доказать де баха оха. И баха оха. Оха къам ца дуьйцу, кхидерг ца дуьйцу. Цундела бусулба нах кхетийта, цара лелош долуш долу зуламний, питанний, цара Ӏеха ца балийта а, бусулба нахе беш кхайкхам бу вай. Цаьрга дӀабохуш дерг цаьрга дӀабохуш ду, бусулба нахе беш болу кхайкхам бу, Веза хилла волчу Дала галваьлларг нисвойла, галваьлларг нисвойла Дала. Веза хилла волчу Дала нис ца луш верг шен харцонах, шен питанах Ӏаба а войла Дала. Саца а войла иза Дала. Саца а верг ву АллахӀ ву. Цхьа а шеко яц, цул баккхий Абу ЖахӀил гӀарий, Мусайлимат гӀарий, цул яккхий бӀе хӀуманаш а совцийна, совца а йийр ю. ТӀаккха цундела вай болх Веза хилла волчу АллахӀ Деле дӀа а белла, Дала, Веза хилла волчу Дала бакъо тола а йойла, Дала къинхетам бойла вайх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.